ka heh petmah lai. Hilele ka nupa kal uh a bei ding ka ut kei. Pa, hon ngaidam in. Kei hilou in nang a vaihawmtu na hi, Toupa. Tun hiai na kiangah kon ngen. Hehpihtakin gamtang khialhsak ken. Nang va kigol in. Ka lungtang leh ka hehna tengteng nang khut pia. Kei hon it nawn theihna din panpih in. Hehpihtakin panpih in. It thei din kei leng hon huh in. Hihkhelh a neih leh kiphawk khiasak teitei in. A lampi va khak inla, va kigol in aw Toupa. Na hon panpihna poimoh hi. Hehpihtakin hon dawng in. Toupa, kon ngen hi. Guta tuh gu ding kia leh hihlum ding kia in hong pai. Kei ka hih leh hinna a kiningching mahmah na neihna ding ua hong pai ka hi. Toupa tuh a ginom ahi. Hon hihhat ding a gilou pa apanin hon umbit ding. Kitulut unla, gilou pa nang un. Huchiin a taimang ding. Kitulut inla, gilou pa nang in, a taimang ding. Kitulut inla, gilou pa nang in, a taimang ding. Koi a om na hia chih kon thei kei Setan. Hilele non za thei chih ka thei. Ka lungsim na suhai a, nang deihdan in sawt na kai lou ta. Ut nawnlou a hun ta. Hiai innsung Jesu Khrist a ahi ta. Huaiziakin nang adingin hiai ah mun a om nawn kei. Tun na zuau thu teng toh, na thil tup teng toh, na mi heksiatna teng toh, pawtkhia o, Jesu minin. Ka nupa kal uh non khoih thei nawn kei di, ka tanu nang a ahi kei, ka pasal leng nang a ahi tuan kei. Hiai innsung ah kivaihawmna thak a om ta, nang adingin mun a om nawn kei. Kon gen nop om lai. Ka kipahna non langmangsak ka chimtak lou ta. Huai leng kikhek dia hi ta. Ka kipahna tuh lawmte apat ahi kei a, ka nasep apat leng ahi kei a, ka pasal apat leng ahi tuan kei. Ka kipahna tuh Jesu kia ah ahi. Na mangngilh khak leh na thei thak uh, aman hon zoh khitsa na hi. Na omna ding gawtmun meidil ah kipai ta inla, ka innsung uh hon subuai nawn koh. Ka lunggulh pen khat kon gen diam? Gen ve. Ka duh penpen glass khat khong. Hoih e, dawn di lel. Bangtia? Hiah hilou. Ka room sunga om ahi. Hi e, bang a? Na duh penpen chu dawn khawm leng a kei diam aw? Hiah ka koih e, nuamtakin hun ana zang un aw. Kipak. Hi lua. Ana khol zual di. Hon ngaisiam in aw. Minute 1 khong ka va pawt khe zual. Kong kik pah di. Aw le. Nu! Del? Na puan koihna bangchi a? Hun sawtpi apat hih tuak khat tun ka hih lel ahi. Phum didan khong kizil. Galdou. Chih khong. Na puan koihna hih siang a maw? Hilou. Eh, bang khat hi thou mah e. Hilele, bangchi dia. Ka chih chu, a sung hah siang ngai voi. Eh, thumna gal ka dou dek ziak hi. Pathian toh kidou maw? Hilou, hilou. He, khatveivei dou kha zel mah ing e, lele chin chi lou. Amah vualzou gige. Tua chu kei lam a pang dia thum ta, hita kei voi. Vuallel gige ning huai gawp ahi chia. Pathian ka dou ziak a chu hilou. Pathian mai a chu vuallel hoih zaw kha aw. Thil dang a ka vuallelna pen chimtak gawp ing a. Doudou leng le vuallel hi thou den mai. Tawlhuai lua. Na thei hia? I vualzawh vek theihna di ua thum ka hi. Na theisiam hia? Ka thei kei. Poi tuan kei. Ka tawl second le gen siam lou ka hi. Tawl mahmah hi di nei ve maw? Nitak an khong va ne phot ni aw leh. Huai chiang kon hilh nawn di. Aw le. How many storms have I been through? How many led me right to you? You're using the pain, the hardest days for my good, my good. So what do I fear? God, you are with me, guiding my steps today. Through the mountains, valleys, sun and rain. Lord, lead the way, lead the way. I will follow, I will press on, even when the walk feels long. Your hands hold me together. Your love is with me forever. En ve, tua na tanu nu'n na nung hon zui hita ei voi. Ka kipat tung ni bang chu, minute 10 sung lel le tangtawn mah bang. Tua chu teng det le ut mai ta ka hi.